Enw fi ydy Nia Gwynfor a dwi'n cydlynydd prosiect ar gyfer Nias Cymru. Dwi hefyd yn wneud Prentisiaeth efo coleg gwyr a mae hwnnw drwy Eiriolaeth. Fi nes I benderfynu wneud Prentisiaeth oherwydd oedd o'n rhywbeth o'n I rili eisiau wneud yn bersonol I fi, amser I fi I ddatblygu'n hun fel unigolyn. A hefyd dwi wedi bod yn gweithio yn y maes Eiriolaeth ers tua 15 mlynedd ac dwi heb cymhwyster yn y maes, felly mi nes I benderfynu bod o'n amser I fi wneud rhywbeth o'n i'n mwynhau ac yn ymwybodol iawn ohono fo, ond rhywbeth o'n I medru cael cymhwyster I brofi hynny ar diwedd y dydd. Dwi yn gweithio yn llawn amser a dwi yn hefyd yn fam I 4 o blant, felly mae jyglo'r amser a sicrhau bod fi'n drefnus a sicrhau bod fi'n rhoi chwarae teg I bob un ohonyn nhw hefyd yn bwysig, ond dwi yn ffeindio hefyd mae o yn hanfodol I fi'n bersonol I wneud amser I fi'n hun a dyna lle dwi'n ffeindio'r prentisiaeth mor ddiddorol. Dwi'n medru wneud o ar-lein, dwi'n medru wneud o'n amser yn hun oherwydd mae holl wybodaeth dwi angen yno pam dwi angen o, felly dwi jyst yn ffeindio pam dwi'n cael rhyw awr sbar, dwi'n medru neilltuo'r awr yna ar gyfer wneud gwaith coleg. Felly, yn bersonol, be fyswn i'n deud wrth rhywun sy'n ystyried wneud prentisiaeth ydy jyst mynd amdani, ewch amdani. Does e ddim amser iawn, does e byth amser iawn. Da ni gyd yn brysur, mae yna pethau I wneud, mae bywyd yn brysur yn dydy. Ond be dwi'n ffeindio ydy, dwi'n wneud yr amser, dwi'n wneud amser I fi'n hun. Felly, mae siarad Cymraeg wedi cael mantais I fi yn unigol fel person. O ran y swydd dwi'n wneud, dwi wastad yn dweud fyswn I ddim yn y swydd dwi'n wneud oni bai bod fi'n medru'r Gymraeg. Oherwydd, wrth gwrs, elusen o Lloegr dwi'n gweithio I Nias Cymru yn wreiddiol. Ond oedd rhaid cael rhywun oedd yn medru'r Gymraeg, o'n i'n gweithio yng Ngwynedd ar y pryd, ac wrth gwrs, mae'n bwysig, mae'n hanfodol bwysig bod rhywun yn cael y dewis yna o fewn Eiriolaeth I gael rhywun sy'n medru'r Gymraeg. Jyst ewch amdani, peidiwch â poeni amdan bod yn gywir, does dim angen bod yn gywrain yn gywir o hyd. Mae'n iaith I, dwi'n byw ar y ffin, dwi'n byw yn ochrau gogledd orllewin Cymru, a felly dwi yn byw ar y ffin a dwi'n teimlo'n aml dwi yn defnyddio Winglish, sef hanner Cymraeg a hanner Saesneg. A hefyd, mae'r iaith yn I gyd yn defnyddio, mae'n iaith sy'n datblygu. Mae'n datblygu efo ni fel bobl, a Cymraeg I fi ydy iaith byw, iaith I siarad, iaith I ddefnyddio. Just defnyddiwch o. Dio ddim angen bod yn gywir, mae just angen I bobl ddallt chi. Dyna sy'n bwysig.